Уӕрӕсейы Конституцимӕ гӕсгӕ алы адӕймагӕн дӕр бар ис йӕ сывӕллоны рӕвдауӕндонмӕ кӕнӕ скъоламӕ раттынӕн. Растдӕр зӕгъгӕйӕ та, паддзахад хъуамӕ сараза уымӕн ӕппӕт гӕнӕнтӕ ӕмӕ фадӕттӕ, фӕлӕ фӕстаг азты нӕ бӕстӕйы арӕх сӕхгӕнынц скъолатӕ ӕмӕ рӕвдауӕндӕттӕ. Иуӕй-иу рӕтты та сӕ баиу кӕнынц, ома скъола ӕмӕ рӕвдауӕндон нымад ӕрцӕуынц иу кусӕндоныл. Вӕййы афтӕ дӕр ӕмӕ канд юридикон ӕгъдауӕй нӕ, фӕлӕ ма сӕ сӕ бӕстыхай дӕр иу свӕййы. Уыцы уавӕр фылдӕр хауы хъӕутӕм. Куыд ахады уыцы хъуыддаг сывӕллӕттыл? Иу ран скъола ӕмӕ рӕвдауӕндон куы кусой, уӕд уыцы хъуыддаджы хорзӕй цы ис? Стӕй дзы цы ис ӕвзӕрӕй та? Уӕдӕ цавӕр цӕстӕнгас ис уыцы хъуыддагмӕ хъӕуты цӕрджытӕм ӕмӕ ахуыргӕнджытӕм? Уый цыппӕрӕмы раиртасдзысты нӕ программӕ «Комӕй-коммӕ-йы аразджытӕ. Амоны йӕ, куыд зонут, афтӕмӕй ме мкусӕг Гуыбаты Людӕ. Абон ӕй уазӕгуаты ӕрбахуыдтам нӕ студимӕ. Хъуамӕ нын хуымӕтӕг ӕвзагӕй бамбарын кӕна, ахуырады цавӕр хъуыддӕгтӕ цӕуы, уый. Людӕ, ӕгас нӕм цу, стыр бузныг, кӕй нӕм саккаг кодтай абон. Дӕ зӕр хорз. Людӕ, цӕмӕн дӕ бафӕндыд ацы темӕйыл аныхас кӕнын ӕмӕ дӕ программӕйы цавӕр фӕрстытыл ӕрдзурдзыстут? Но уый скъолаты темӕ, куыд ӕй зонӕм, афтӕмӕй нӕ комӕй-комӕй фӕдзурӕм хъӕуты фарстытыл, ӕмӕ ацы хъуыддагыл нӕ цӕст цӕмӕ ӕрхӕцыди. Фехъуыстам ӕй, ӕмӕ, зӕгъгӕ, нӕ республикӕйы районтӕй иуы бынтон разы не сты уыцы ног реформӕйы, ома рӕвдауӕндӕттӕ ӕмӕ скъолатӕ иумӕ баиу кӕнынмӕ кӕй хъавынц, уый. Канд юридикон ӕгъдауӕй нӕй, цӕмӕй сын иу сӕргълӕууӕг уа, ӕрмӕст афтӕ нӕ, фӕлӕ ма цӕмӕй дыууӕ куыстуаты дӕр уой иу бӕстыхайы, ома сын цӕмӕй иу сӕр уа, афтӕ. Уыцы хъуыддаг хорз уыдзӕн, ӕвзӕр уыдзӕн, цӕмӕ расайдзӕн, уый сбӕрӕг кӕндзыстӕм нӕ программӕйы. Уӕвгӕ бирӕ скъолатӕм рӕвдауӕндӕттӕ кусынц ныридӕгӕн афтӕ, куыд юридикон ӕгъдауӕй, афтӕ сӕ куыст дӕр ис иу бӕстыхайы. Ӕмӕ нӕм уыдзӕни уазджытӕ, уыдон дзурдзысты хуыздӕр куыд у, кӕйдӕрты зӕрдӕмӕ цӕуы, ма иумӕ кӕй кусынц рӕвдауӕндӕттӕ ӕмӕ скъолатӕ, уый, иннӕты зӕрдӕмӕ нӕ цӕуы. Мӕ мах раиртасдзыстӕм уыцы лыстӕг хабӕрттӕ. Цӕуын нӕ цӕуы, цӕмӕ цӕуы, хорзӕй дзы цӕмӕ, ӕвзӕрӕй цы ис, цӕмӕ расайдзӕн. Уыцы хъуыддӕгтыл дзурдзыстӕм. Ӕмӕ ӕнӕуый та цы хъуамӕ ӕрцӕуа, цӕмӕй скъоламӕ рӕвдауӕндон баиу кӕной уыцы хъӕуты дӕр? Феликс, ныр уыцы хъуыддаг канд Ирыстоны нӕ цӕуы, фӕлӕ ӕнӕхъӕн Уӕрӕсейы дӕр. Ӕмӕ фӕстаг азты уыцы хъуыддаг цыренӕй-цырендӕр кӕны, скъолатӕ иу кӕнынц рӕвдауӕндӕттимӕ, уӕвгӕ канд рӕвдауӕндӕттӕ нӕ, бирӕ скъолатӕ сыхгӕнынц ӕмӕ сӕ баиу кӕнынц. Свӕййы иу сӕрмагонд скъола, иннӕтӕ та фӕхуыйнынц дӕлхайӕдтӕ, филиалтӕ кӕй хонынц, уыдон. Ӕмӕ уавӕр афтӕ у, ӕмӕ, зӕгъӕм, бирӕ адӕм кӕм нӕй, уыцы хъӕуты цӕрджытӕ сӕ сывӕллӕтты ласын бахъӕуы фылдӕр адӕм кӕм и, мӕ скъола уӕрӕхдӕр, мӕ стырдӕр кӕм у, уырдӕм. Ӕмӕ уый баст цӕимӕ у? Фылдӕр ам ис экономикон къуылымпыдзинӕдтӕ, социалон фарстатӕ. Уӕрӕсейы уавӕр бынтон хорз кӕй нӕ уый зонӕм. Рагӕй дӕр. Мӕ уымӕ гӕсгӕ бахъуыди йе уыцы реформӕ саразын. Алы цӕстӕнгас йӕ ацы хъуыддагмӕ куыд дын загътон, афтӕмӕй скъолатӕ дӕр иу кӕнынц, йӕ зӕгъӕм, ахӕм цауты дӕр вӕййы, ӕмӕ кӕмдӕр дард хъӕуы сыхгӕдтой скъола, Ермана фарон Башкирийы уыди уыцы видео апарахат интернеты, ӕмӕ сывӕллӕтты бахъуыди цӕуын иннӕ хъӕуы скъоламӕ хъӕды уылты. Ӕмӕ цӕуынц фӕрӕттимӕ ӕмӕ кӕрдтимӕ. Иуӕй сӕхицӕн фӕндаг кӕнынц. километры? Километртӕ дын нӕ зӕгъдзӕн, фӕлӕ дзы ӕртӕйӕ фылдӕр и. Ну, уым дӕрддзӕф. Дзӕбӕх дард, фӕлӕ Феликс диссаг ма уый мидӕг и, ӕмӕ ма иуӕй сӕхицӕн фӕндаг кӕнынц, ома къутӕртӕй мӕ къудзитӕй нӕ, фӕлӕ сӕхи хъахъхъӕнынц бирӕгътӕй дӕр. Уымӕн ӕмӕ хъӕдулты цӕуынц, ӕмӕ ӕмӕ дзы тӕссагдзинад дӕр и сывӕллӕтты. Уӕлдайдӕр изӕрыгон ахуырты фӕстӕ рацыдтӕ ӕмӕ уже изӕрдалынгты. Ерма хъуыды кӕн, зымӕгон та уӕлдайдӕр. Хъуыддагмӕ дӕхи ахастдзинад нӕ бамбӕрстон нырма мӕ мӕм нӕ фӕбӕрӕг кӕд, куыд уый хорз у ӕви уӕддӕр ӕвзӕр, ӕви йӕм ахӕм цӕстӕнгасӕй нӕ кӕсы? Куыд у, Феликс, науи журналистӕн йӕ уый ӕвдисын нӕ фӕхъӕуы, ома Ома та практикӕ зӕгъӕм, тенденци, мӕнӕ уыцы тенденци кӕй ӕхгӕнынц хъӕуты, уый тенденци дӕ зӕрдӕмӕ цӕуы? Нӕ уый куыд у, ер мӕнӕ зӕгъӕм, малокомплектный кӕй хонынц, ома гыццыл сывӕллӕттӕ кӕм и, нӕ, уыцы скъолатӕ, дам, сыхгӕнӕм, зӕгъгӕ, уымӕн ӕмӕ сыл хардз бирӕ кӕнынц бюджетӕй. Фӕлӕ иннӕрдыгӕй куы ркӕсай, уӕд уыцы цалдӕр сывӕллоны ахуыр кӕнынц ахуыргӕнджытӕ мӕ цы сахуыр уайы индивидуалон хуызы. Ома, мӕнӕ репетитормӕ куыд фӕцӕуынц, нӕ, афтӕ ды цӕуыс хъӕуккаг скъола, хъӕуккаг сывӕллон, мӕ ды уыйбӕрц зонындзинӕдтӕ исыс, алы бон дӕр дӕу фӕрсынц, алы бон дӕр дӕ цӕттӕ кӕнын хъӕуы. Мӕ уый зонындзинӕдтӕ фылдӕрмӕ хуыздӕр нӕ кӕнынц, иуӕй хорз у. Мӕ уыцы хъуыддаджы уымӕн ӕмбал нӕй, ома гыццыл сывӕллӕттӕ дзы кӕй малкӕмӕ дӕр цӕст дард цӕуы алы бон дӕр. Уымӕй у тынг хорз. Иннӕмӕй бюджеты хӕрдзтӕ, дам, бирӕ сты. Фӕлӕ ам, ӕвӕццӕгӕн, ахъуыды кӕнын хъӕуы бирӕ ахадгӕ фарстатӕ дзы. Зӕгъӕм, мах абон куы сӕхгӕнӕм уыцы скъола, зӕгъӕм, хӕххон скъола райсӕм, нӕ? Хӕххон хъӕу, хатыр. Сӕхгӕдтой скъола, ӕмӕ уыцы сывӕллӕттӕ цӕуынц иннӕ скъоламӕ. Ӕмӕ дзы уӕд рауайы интернаты хуызӕн, уымӕн ма алы бон цы нӕ ласдзынӕ. Ермӕнӕ, зӕгъӕм, Мацутӕйы куыд у, афтӕ. Уым скъоламӕ уырдӕм ласынц алы бон, алы бон нӕ, фӕлӕ дзы къуыригӕйттӕ фӕвӕййынц уым сывӕллӕттӕ. Мӕ сахуыр вӕййынц уым скъолайы цӕрын, мӕ иппӕрд кӕнынц сӕ бинонтӕй. Уый дзы ӕвзӕр хъуыддаг. Иннӕ хабар, хъӕу сахуыр вӕййы мӕ дзы фӕсивӕд нӕй, мӕ дзы сывӕллӕттӕ нӕй, ӕмӕ гыццылгай уыцы хъӕуы фӕсивӕд ахуыр нал вӕййы, ӕмӕ уӕд афтӕ уайы, ӕмӕ ӕрыгӕттӕ чи сты, уыдон архайынц уыцы хъӕуӕй ацӕуыныл, уымӕн ӕмӕ дзы ӕндӕр куыст и. Ахай дӕр. Йе ма хъуыды кӕн дӕхӕдӕг, нӕ Феликс, нӕдӕр дзы скъолайы, нӕдӕр дзы рӕвдауӕндон, йе хъуамӕ цӕмӕ ӕркӕнон ардӕм ӕз мӕ бинонты, мӕ ӕргом. Мӕ цы куысты бынӕттӕй уыдон дӕр дзы фесӕфдзысты, уыдон дӕр нал уыдзысты ахуыргӕнджытӕ, ма афтӕ дарддӕр. Мӕ хъӕу афтӕмӕй скуынӕг уыдзӕни. Уый мӕмӕ гӕсгӕ, о, бирӕ бирӕ фӕзилӕнтӕ дзы ӕвналӕнтӕ. Мӕнӕ ӕз мӕхӕдӕг суадагӕй дӕн ӕмӕ уым дӕр рӕвдауӕндон, сывӕллӕтты рӕвдауӕндон ӕмӕ скъола кусынц иу бӕстыхайы. Ӕвӕццӕгӕн уыцы фарста дӕумӕ нӕу, фӕлӕ уӕддӕр ды куыд хъуыды кӕныс, Хуыцау бахизӕд исты ӕнӕнхъӕлӕджы уавӕр, уӕд куыд алы фӕткмӕ гӕсгӕ нӕ кусынц скъолайӕн дӕр йӕхи уагӕвӕрд, рӕвдауӕндонӕн дӕр, уӕд куыд кӕндзысты, ома ам дӕр иу бацӕуӕн, иннӕ ран дӕр иннӕ бацӕуӕн, уӕд сын куыддӕр ӕмгуыст кӕнын сӕ нӕ хъӕуы, уыцы фарста та куыд лыг кӕндзысты, ома куыд рацӕудзысты уыцы фарста, йӕ ристы хабар зӕгъгӕ ӕрцыди. Ӕнӕнхъӕлӕджы цауды зӕгъыс, ома Хуыцау бахизӕд зынгсирвӕзт. Зынгсирвӕзт у. Нӕ уый же куыд зонын, нӕ, афтӕмӕй алы ахуыргӕнӕндоны дӕр хъуамӕ уа бӕлвырд фӕндӕгтӕ, ралидзӕн бынӕттӕ, адӕмӕн ӕдасдзинадмӕ, ӕдас бынатмӕ рацӕуын кӕм уа, ахӕмтӕ. Ӕмӕ ер цӕмӕй ахӕм скъола рӕвдауӕндон саразай, нӕ, уый тыххӕй дӕр хъуамӕ цавӕрдӕр домӕнтӕ ма сӕххӕст кӕнай, уымӕн дӕр регламенти цавӕрдӕр хъуамӕ дзы ӕнӕнхъӕлӕджы цауты министрад дӕр бабӕрӕг кӕна ӕмӕ дзы йӕ къух сӕвӕра, о, ай бӕззы афтӕ ба иугондӕй кусынӕн. Ӕмӕ дзы ӕнӕмӕнгӕй уӕд хъуамӕ уа ацӕуӕнтӕ сабитӕн дӕр, скъоладзаутӕн дӕр, хистӕр скъоладзаутӕн дӕр. Мӕ уыдӕттӕм кӕсын хъӕуы бынаты. Раст зӕгъын хъӕуы, бӕлвырдӕй нӕ зонын, ӕвӕццӕгӕн дзы ис махӕн дӕр регламент, фӕлӕ уый зонын, рагӕй дӕр нӕм нӕ рӕвдауӕндон ис скъолаимӕ иумӕ кусынц. Бафӕрсон, иу фарст ма дӕм ратдзынӕн. Зӕгъӕм ма, ис ахӕм хъӕутӕ, ӕмӕ ӕппындӕр скъола дӕр кӕм нӕй, рӕвдауӕндон дӕр кӕм нӕй. Уыцы хъӕутӕн та уӕд цы гӕнгӕ у? Уыцы хъӕуты цӕрджытӕн цы бакӕной, кӕдӕм цӕуой? Феликс, ахӕм хъӕуы ис, зӕгъӕм... Цӕгат Ирыстон ис? Ис, ис. Мӕнӕ, зӕгъӕм, горӕтгӕрон районы, нӕ? Хъӕу Дӕргъӕвс, хохы Дӕргъӕвс. Мӕ Дӕргъӕвсмӕ цӕуынц Фӕзыхъӕуӕй, Ламардонӕй, стӕй ма нал ӕй хъуыды кӕнын иннӕ хъӕу, фӕлӕ ма Дӕргъӕвс сывӕллӕттӕ дӕр. Цалдӕр хъӕуы, Хъӕрмӕдоны сывӕллӕттӕ дӕр ма. Цалдӕр хъӕуы сывӕллӕттӕ цӕуынц уыциу бынатмӕ, уымӕн ӕмӕ иннӕ бынӕтты нӕй нӕдӕр скъола, нӕдӕр рӕвдауӕндон. Дӕргъӕвсы дӕр рӕвдауӕндон нӕй. Мӕ ма йӕ рахъуыды кӕ, уырдӕм хъуамӕ ӕрыгон зӕгъӕм, ног чындз ӕрцыди, нӕ? Мӕ ракӕс-бакӕс кодта ӕмӕ загъта, ам мӕн ӕмӕ сывӕллӕттӕн уавӕр нӕй, зӕгъгӕ. Мӕ йӕ дзаумӕттӕ атымбыл кӕндзӕни, йӕ мойагӕн дӕр зӕгъдзӕни, ам фадӕттӕ нӕй нӕ сывӕллӕттӕн, цом горӕтмӕ цом. Мӕ уый ӕвзӕр у мӕ иумӕ хъӕуккаг хохаг хъӕутӕ афтид кӕнынц, мӕ уый хъуыдиаг фарста у. Нӕ зӕрдӕ дардзысты ӕмӕ кӕй нӕ сафтид уыдзысты, уӕддӕр нӕ хъӕутӕ ӕмӕ дзы ногӕй та цард кӕй зилдух кӕй кӕндзӕни ӕмӕ дзы ногӕй кӕй сырӕздзысты ног рӕвдауӕндӕттӕ ӕмӕ ног скъолатӕ. Стыр бузныг, абон нӕм кӕй ӕрбацыдтӕ уазӕгуаты, Людӕ. Стӕ ма телевизормӕ кӕсджытӕн иу хатт сӕ зӕрдыл ӕрлӕууын кӕндзӕн. Абон нӕм уыд нӕ телеканалы программӕ «Комӕй-коммӕ-йы амонӕг ме мкусӕг Гуыбаты Людӕ. Ныхас кодтам ахуырады ног фӕзилӕнты тыххӕй. Бӕлвырддӕр темӕ цыппӕрӕмы раиртасдзысты программӕ «Комӕй-коммӕ-йы уазджытӕ. Мах та хизӕм нӕ иннӕ хабӕрттӕм.